Kam chibynta wow yarap ya kiwa em ki dukan dukdoh wa khian khamtam hadien wa wan ka khlam kjut Covid-19 ha ki ar snem wa da dep. Ynne ka sngi u MLA ka Jowai Constituency u Wailadmiki Shylla da e yarap u mar 10,000 tyngka lyngba ka SRWP yong u snem 2019-20 cha ki 406 ngut ki bru. Ya ini i e yarap u Wailadmiki Shylla da sam u lyngba ka cheque ha ka yalang ynne ka sngi ha Ladthadlaboh Community Hall, hei emlang ki MDC ka JHADC wa kynthup ya u Lakhon Dkhar, u Brightstar Chyrmang, u Ailad Bhoi, u Otto Mewat Lamin, ki waheh chnong wa kiwi. Ka poisa waroh da e cha 406 ngut da khynjoh ko cha ka 40,60,000. U Wailadmiki Shylla da ong u wa dang ha kini ki por wa da dep, da e yarap cha ki paidbah ka thaiñ Palat-Sor da ki tin sap yung, ki tiar mistri wa kiwi kiwi, neibhah boon ki bru kwah ki da kini ki tiar. Katwa ha sor Jowai wan rap boon ki bru wa sah ha ki yung moo, wei em kiwa chong wai, kamtæ da pyrkhat ka Jowai Development Committee wow e yarap da iwa rap phær, wei itæ toh da ka poisa, khnang yow yoh ki wow pyndap ha ki dukan dukdoh, wei wow seiñ khih ki deiwa buh ya ki dukan saphria. Chooh chooh da pyntip u wa ka Jowai Development Committee da sdang ya ka khnang yow ye u yarap ya ki bru wa em hok, wei da rai wow e da ka poisa ka wow thap cha ki bank account yong ki, wow pynemkam ki heipor wa dawa. Hei yatoh wan wa ka MLA scheme kawa dang sah nadooh u snem 2020, u Wailadmiki da ong u wa da thut neidaw wa em ka khlam Covid-19, wei dang yang ya ka poisa wow ye u sam cha ki paidbah ha ki bnai wow wan, wei iwa katni dang man ko neibynta ki ar snem. Wei dang sah ka poisa wa le snem wym pu em pyllait namo sanction. Kani ka scheme toh ko e na ka MLA scheme yong nga, ka SRWP, yong u snem 2019-2020. Kawa heini, neibhah ini wa dep jan, kynmoo phi jan ini wa dep da dep sam chapoh liang nongkyndong. Ha liang nongkyndong neibhah cha ki area nongkyndong dang boon kiwa dang kwah ya kini ki CGI sheet ne ki tin yung. Tæ dem tæ hajooh i por le tip ba i cha ki thaiñ nongkyndong khamtam kam ka chnong Mihmyntdu toh boon kiwa kreh mistri. Tæ chitai liang da e ki tin ki tiar mistri. Tæ kat hapoh sor wan, hapoh sor Jowai wan kam da tip phi, boon neini boon ki pli kini ki bru da em yung, da yung moo. Kam tæ hajooh i por la ki tip kum em yung le boon kiwa sah yung wai. Tæ mem thaw mem bhaw ki. Tæ mut lada e da ki tin lane kam ki jooh. Tæ mut myntoi ko. Tæ neitæ daw cheini liang cha liang sor. Tæ khamtam wei hadien yong ka jingktah yong ka pandemic, tæ nga yoo mut da emkam ki bru ya kani ka financial support. Wa malu mala kiwa lada ye ki wow yarap ya ki, lada toh wow pynchna ki ha yung ha sem yong ki, lane khamtam ye ki u sdang ka i business, chiboh em ki da em chwa i dukan saphria kamtu, ye ki u pynheh i dukan yong ki kamtæ ter ter. Tæ neitæ daw na ka liang yong nga, tæ mut da e noh da kani ka jingyarap kawa u start ki kini ki petty business, lane ki business khian. Kiwa kini ki khamtam boon iwa yoo phi heini boon kiwa pli kiwa dooh kiwa dooh. Tæ neitæ daw tæ na ka liang yong nga, na ka MLA scheme yong nga yong u snem 2019-2020. Tæ da e ya ka scheme ko 10,000 samen kam ka financial assistance, ha kamwa 406 ngut. Ha kani ka, tu ha kani ka sngi. Tæ wei ha ya kani le da leh ha katæ ka rukom kawa boon sien jooh yoh ki complain na ki bru ong ki che boon sien i im jooh poi ki scheme cha i. Neibhah boon sien wiar ki cha ki lane kamtæ mo. Tæ neitæ daw khnang yow yoh ya kani ka transparency le. Tæ neitæ daw nga da leh ba da em ka tu Jowai Development Committee yong nga, kawa ne lyngba neini da em ko ka account yong ka, tæ i e ba i through account. Through account, tæ kiwon kiwon kini ki beneficiaries ki heini, toh ki hap em ki ka account yong ki, tæ rah ki ya ka bank account yong ki, tæ pyndap ya ki details yong ki, tæ e lyngba ka cheque. Mem e lyngba ka cash lane dei dei, e lyngba ka cheque. Tæ kani ka cheque, tæ lai ki thap account yong ki, khnang wa kani ka poisa kawa toh poi ki, toh poi ka direct. Ymtoh myntu lada ym yoh ki wan da ki le, tæ dem tæ tangwa rah ki ka bank details yong ki, tæ mut da yoh u e, tæ lada e ya katu ka cheque tæ mut ym wiar de ko. Neibhah le, neibhah phi la sñiawthooh bha phi. Lada e ya katu ka cheque lada tu rah u ka la ym ye u ka ym ye, neibhah le pyrtuit ki, ki da mention ba i, yow ka beneficiaries ko toh. Neibhah kitæ ki the next 3 year le, kamwa man katæ neibhah le, nga, kamwa man nga dang kani ka sien wa ar kawa sam ki MLA scheme yong nga. Tæ dang em kam sa le snem, wa da on the line katæ. Wa da dep process, wa da i da katæ yang i sa ka, sa so yang sanction i yow poi ka cha Jowai, yow sdang noh implement. Tæ yow luti hapoh kini ki ar le bnai tæ, boon wa da ye noh implement kini ki scheme. Yow i phi, wa ne ka sngi da khut ya phi ya ini, neibynta wa pyndep wow sam ya kani ka scheme, kani ka personal scheme, na ka MLA scheme yong nga, nyngkong pan map na phi, Hei jingskhiat toh na kini ki bnai kiwa dep, wa toh u sam ya kani ka scheme. Tang na ki daw wa boon ki kaam, boon ki jingpynbit pynthut. Kamwa da yoo phi ka sorkar yong i da lai ko nei por wa man chem chitom bha. Nadooh ka pandemic, hadooh kani ka jingpynthut yong ka mariang, kam tæ tæ tæ. Tæ neitæ daw, hei jingskhiat toh kani ka jingsam ya kini ki scheme toh da slem. Tang neini daw ka jingpynbit yong kini kiwa boon jait, tæ ham daw ka slem. Pan maaf na phi, bad hei jooh i por leh, ne ka sngi toh ne ka sngi kawa o, kani ka jinge ne ka sngi, ymtoh de kawa phi u khublei phi ya nga, hynrei kani toh ko nga pynyoo kam ka burom neibynta yong phi kiwa chong heini waroh. Neibhah i leh, wa ye u neh heini waroh, toh lyngba ka jingyarap ka yong phi. Lyngba ka jingjied yong phi ya nga, tæ yoh i kani ka lad. Ho, ym ye u pynyoh lane u yarap katwa ye, katwa pan. Hynrei pyrchang o kat heiwa ye i bor yong nga. Ho, lada pait i ya samen samen da yoo i man ko ka scheme wa rap khian. Tang neibhah pyrkhat wa noh, katwa boon ki nongchong chnong, boon ki nongthap vote yong nga. Hap noh ka u pynphi, lane u pynkhian u pynphiah nang yow ye yoh lang. Tæ neitæ daw da e hei dor ka 10,000 samen. Tang lada pait ya phi ya ka total number da poi ko hadooh 406 ngut kiwa yoh ya kani ka scheme. Wei kwah u pynche heini ka jat, kani ka jingyoh ya kani ka scheme toh du kat hapoh ka sor Jowai donhi. Du kat hapoh ka sor Jowai lane ha ka urban area. Ymtoh chapoh Nongkyndong, mo sñiawthooh bakla, ya em sñiawthooh bakla. Neibhah cha Nongkyndong, ini wa dep, da dep u sam da ki tin, da dep u sam da ki tiar mistri. Tangwa hapoh sor yong i, neibhah lada pait i ya phær, da dep ki jooh i u sam da ki tin lane ki tiar mistri hapoh sor. Yoo i da duna i jingemkam, da boon ki nongchong chnong ini, boon da ki pli ki nongchong tip wa phi wa ini, boon kiwa sah wai, ymtoh kiwa sah wai, kiwa sah ki building. Kam tæ tæ tæ. Tæ yoo ym em myntoi de ka jinge yong nga ya ki tin. Bad kamjooh leh boon kiwa em toh de kiwa em kiwa kreh mistri. Tæ neitæ daw em de u sam da ki tiar mistri lane da ki tin. Tæ pynchna beit da ka financial assistance kawa u e yarap ya phi da ka poisa. Tæ dep neitæ yow ye phi pynemkam kat i jingemkam yong phi hei jingyatoh ha ka yung ka sem yong phi. Kamjooh wei ha kini ki poh sor yong phi.